Pamiarsa, tradisi nyakan diwang wantah pinaka dresta unik sané kantun kalestariang pamekasnyané ring Kecamatan Banjar, Buleleng. Dresta inucap ketahnyané kamargiang rahina risampun Nyepi, pinaka cihna catur brata panyepian sampun kamargiang. Pamekas ring Désa Kayu Putih, Kecamatan Banjar, krama sampun ngawitin antuk nglaksanayang dresta inucap. Galah tengah wengi sané kacihnayang antuk nyuarang kulkul désa. Piranti sané kawigunayang antuk antun tradisional, sakadi jalanan sané nganggén saang. Ring pamarginnyané krama katahnyané nyakan nasi, darang nasi utawi goh, miwah nunggang toya, antuk ngaryanin wedang sané kalaksanayang ring ajeng paumahan soang-soang. Silih tunggil krama Banjar Taman, Désa Kayu Putih, Kecamatan Banjar, Gedé Bayu Putra Karang ngwedarang pamargin tradisi puniki rajeg kamargiang nyabran warsa ring Désa Inucap. Dresta puniki taler dados galah sané dahat kajantosang risampun ngamargiang catur brata panyepian saha nincapang rasa manyama braya, simakrama, santukan samian krama sida mapupul ring jaba. Lianan punika, manut Karang, tradisi nyakan diwang kamargiang salantang margi, utamannyané ring ajeng paumahan soang-soang, tur kakosekin olih krama sané nglaksanayang dresta punika. Pinaka angga yowana, dané marasa bangga sampun prasida uning tur ngamargiang dresta puniki. Kaaptiang dresta inucap sida rajeg lestari. Tios kaanggén galah masimakrama pantaraning krama miwah keluarga, dresta puniki taler kapercaya pinaka simbol nglebur dasa mala ring angga sarira, tur ngwetuang kauripan sané sayan luih ring galah pungkuran. Kawéntenan dresta nyakan diwang taler sampun kaunggahang dados warisan budaya tak benda, WBTB, Kabupaten Buleleng olih Kemendikbudristek duk warsa 1998. Lianan punika, dresta kebanggaan masyarakat Kecamatan Banjar Buleleng puniki taler sampun kaunggahang dados ekspresi budaya tradisional, hak kekayaan intelektual olih Kemenkumham RI ring warsa 2023. Komang Yuda nguningayang.